Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jago ndan ko ɲoxot basin tanga soban do xeeri ngan jikki xeeri an na xeeri ŋu dangani. Wuri an paxa da yaxare kebe xibaaren koni. Kafiri yaxare kebe digamen koni, a ga ran question nanti, soro benu ga na katta modinu ŋa. Nanti na buren dabari na ɲa hoyi. A ga ra question be posa ŋa, question xore ɲende. Kiya ti har silami me, kiya kafiri ɲe nanti an da ŋa bo, i ga na katta kubenu, kun kamanu ɲimen nan kammo. Diga ŋure maɲani ke de, et puis jago ken diga xore ɲe. An ga ra na katta sere be timpa jun curo, ken kama ɲimen nan kammo. Yaxare ke ti har silamiya, ke ti har silamiya, ke ay kafiri ɲe. Ke bara ma sujude xewndi Allah da, a ma saxu Allah xibare ɲimme. Mais modin xibare ndiga mi ga kona, a ti teske ti ga ra na katta soro ku benu. Nan timpa jun curo nde man daga France nan kunu. A ran question, a ran ke ɲa question, nan teske kun kamanu ɲimen nan kammo. I na batima xoro ɲa di ba mina mani kamma. Kuɲani jamane na bur xora gumu ŋa ba minan kammo. Ke hay kafiri ɲe, ken da, ken condo men da, modin xibare na kari. A ra koyi nanti, xoma yimme ga ra kanna ŋani moxo be, a ti hadamaren me nan goli. I goni watu nanti Allah wani wani. Kafiri ndi kame kafira watu nanti Allah goni woyi. O mari ti duwan kundo, o ma tagen kundo ŋa, ho anano a ga ro taga, a ga ro ri taga o warjaxana. Ay mera mani ko. A ti hadamaren me nan goli, kafiri ɲa xara ke kanda ŋani jago, kafiri, sere be bara ma sujire nanta o ngoli ta, Allah wo warjaxana. Kafiri ɲa xara ke digame ko ti islami ndangani, ti xoron golli ta Allah no warjaxana. An ga to a do islaminun kay. Islaminu benu ga wurunu katta modinu ŋa, ku benu ga wurunu katta hayindanu, manjar sanxanu. Xara question ɲa posanke nanti ga wurunu katta ku benu. Ku ɲimenu la halan nan kammo. Wallahi an ga na modi ko sagata, an ki ŋa tu plate. Wallahi n ke be xara sagata, wallahi n ke moxo nan pasu ke. N bire moxo nan pasa, n ga saxa batima benu, n ga saxa wuru honu benu gi maxa, n ga daga na lebe France. Billahi sen ta ken dangani. An kin xa wuru katta ken ŋa nan ta ken nan ken pajun curo. Donc suna Allah ɲaga ta Allah gano la halan sondi. Toujours xorono duro ko tono dina ɲaxe mundu. Hadamaren men ke ko mi ga ra ko moxo wona tawhidi laga sondo men ŋa. Wallahi wona Allah banan ka laga sondo men ŋa. Soron bire na, soron li duna ke noxondi na bire na kara, i ma gode kita, i ma wujunu 10, i bire ke muma noxo, i ma wujunu 10 xalisi xulle kita na mara. I kara, sere tambontiya, i bire hore nan kara hore. I ma laxa kutaxa. O xa benu xa gano na waro yimmendi, nanti be sunta ɲan hogume, Allah yimme ra ken koda na ken kurandi. Nanti na be su ɲa hogume ŋa, kendi kondungene koda, kon xayene koda ŋani, kelli nti bonondinde ɲi. A wi n ke maxa, a wi n ke maxa, a wi n ke maxa, a wa n ke maxa. Kebe gi n ke maxa, a me ɲaana n ke maxa, est-ce que n ke wa dungini xanne yan xanne nan ke dangani. Donc kene Allah taxandi moxo ɲi. Ŋuɲan xoten taxini kiyayi, parce que Allah subhanahu wa ta'ala ga ra a ra jahannaba taga, jahannaba taxini xungani kebe, kinga jahannaba maxa. Arjanna tagi, arjanna taxini xungani kebe, kenga arjanna maxa. Duna xa tage, duna xa taxini xungani kebe, kenni o kalle ŋa duna di. Suno ŋa di, tora ŋa di, tampiye ŋa di, xote ŋa di, hamminu ŋa di. Donc a ken su ka humanten lagaru ɲaana mani ken kallen. Arjanna kallen tano, jahannaba kallen tano. Mais jahannaba xa noxondi yanga xata ŋano, tora ŋano ŋani, suno ŋano ŋani. Ha, ken di men gabe gabe. Arjanna xa be xa gani xa, arjanna xa taxe ɲamaniya, tampiyen tano, xoten tano ŋani, sunon tano, watten tano ŋani, kallen tano, ho ho sun tano ŋani, xeeri halle. Donc ŋuɲan xoten taxe ŋa ɲa kebe, o ga ɲi sere benu gari ŋuɲan xoten, wajibi an gari taxu dingira be non taxini xungani kebe, an na ke mutu a harangana bara. Allah dinge taga miskini ɲi, n ke gana tinta toxono ken noxondi. Fo kinna duɲa banna ɲi. An ga tu lona Allah ko sendiya. Donc ke anona Allah ɲaga. Ke ay kafiri ɲi. Sere be badama sujude xewni. Ken dan ken islamin tirindi. Nanti o soro benu ga wurunu katta modi ndo hoyenu ŋa. Teski ti kun i ga wurunu katta kubenu kun men la halan nan kammo. Tongolli ta Allah wo kun. Kafiri ɲa xara kebe gira kenda. Allahu akbar. Bakarina Akaba TV. Bakarina Akaba TV.